kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nagadumot tenday ta alupot, kas kada kumkumpurmi dita. An-anwamot dagita. Ilakok man laya ading ko. Ilakom kunam. Wen, ag-online selling akman mo, ta isupay no adda maurnong ko. Isulatan ti part-time job ko, kabayatan ti panagadal ko iti kolehyo. Adala nga rudin it-itid na ng kinitatang allowance ta. Pakurangan pa'y day aya. Mayat latamat ano adda bukod ta a source of income ading ko. Di ka mabain iti kastangar aramidom? Ay nawaw, iti anya aga po, kat saan mat abasol ti ag-online selling. Tulungan nakman ket di nga agla ko. Mangipost ka mo't iti Facebook mo. Tamangan no adda friends mo amayat agumatang. Ay, masadutak. Ala, itagkalat nga ruden kadagiti post ko. Ay, pangaasim amanang. Di nak itatag kadagiti post mo. Nakababain kadagiti maistrak no makita da. Sakat friend ko ida iti Facebook. Ikan ka mo't iti commission mo. Saanon? No kayat mo ti ag-online selling, si kalaang di nak iraman. Ang mga numakita ti tattao kat panunutan dang agbibisina. Dagiti gagayem mo manen ti adda iti ruarle, anak kaw. Urayan dak nga rod nanang. Sa dino manen ti papananyo aya. Basta adda di yun saludsudan no sa dino. Imbes Ay atulungan na, pangaasiyo man nanang. Di yu ipilit ti kayat yu. Diyak kayat day ta nga online selling. Nakababain nga ta. Day talaang mat agbulbul-akbul ti ammo mga aramidan. Anya nga rod kat awan mat daddu mga aramidek. No di mo kayat atulungan ni manang mo, sumurot ka kin ni tatang yu ijay garden. Ay nawaw, diyak kayat ti mapan ijay nanang. Sayang ti aldaw no kastalaang. Ni nanang mat. Amuyo ajak kayat ti agtrabaho iti garden. Kan maysa, sensitibo ti kudil ko. Ang mga numapanak ijay kat ag-allergy aktumanen. Anya! Online seller mo't gaya man ti kapsat mo, Cherry. Jak mo, friend. Ay nawaw, apa di mo ammo. Nakitak dagiti pupus na iti Facebook. Kat reseller mo't gaya man ti may sa supplier ko. Apay ajak makita dagiti post na. Ay, dayta ti jak ammo, friend. Amangan mat no in black na kon. Mabidlaeng, tay pakitakin ka ti account na. Agraman dagiti iris-resell na alako ti supplier mi. Alaman, friend, amangan no in black na nga agpaiso ti kabsat ko. Aday tao, kitaan, friend. Aywan, saan ko a friend day ta nga account na Ag-online selling mat gayam kat. Idi ibagbagak at tulungan nak amangilako kadagiti lakok ta ikak iti komisyon na di na mat kayat. Hay paidam day ta ang kabsat ko. Unaklakit din no ammom, saan pa'y gayam? Agpasentro kan samat ita, ading. Wan, apay ko ma. Mabalin apakidrap mo pa ilaang dagiti order da kanya. Idrap mo iti dropping area. Ay, saan Ay na di ka madanagan, taikan kamot iti gunggunam. Tapno sa anak kumamot amataktak. Sapay nagado ti ipadrap na. Nakababain nga ta. Oo, anya tinakababain. Ay, diyak kayat ti agbagbag kat iti dakkel nga eco bag. Nalagan laang dagitoy, ading. Oo, kita Aguray man pa'y tapag panunutak anasayaat. Tulong mo kumamot kanday ta kanya. Panunutak pa'y anaimbag ko na. Tama nga numataktakak mat iti pagnak. Inton alas 10 pa'y matkit di nga agrubwatak. Itulod ko pa'y laang dagiti order iti ayan ni Kevin agayem ko. Tagpasentro ka no itananang. Nay, kunak man no impaw it mo day ta iti kabsat mo. Kumaan, ngam di na mo't inala nanang. Anya, paidam kun high pride mat ngamin day di alaya.
Nagpasentro lang nga rudan. Di na pa'y mulain nalada kita. Di bali latan ananang. Sa bali mo't ti ugali day di akabsat mo. Bayan tayo latan nanang. Saan tayo nga rod a kontrolado ti panunot na. Nasakit laang tapaidam no may papankanyak akabsat na. Okay laang. Ay, addaman siguron inapalan na ka. Mariknak mo't nanang. Sipod pa'y idi kat paidam day di akabsat ko. Di na kayat ti tumulong kanyak. Ay kayat na pa'y atulungan ti sabali a tao ngam siyak akabsat na. Kakumpetensya siguro ti panagkita na kanyak nanang. Nagalas akitaan dagiti agkakabsat nga agkikinumpetensya anak ko. Malah bayam, bagbaga akto ti kabsat mo. Apay akasta ka mo't si Kalea. Ay nawaw, apay manan nanang. Kasangsangpot ko laang ngam kastamanan ti ipasungad yo. Apay adi mo indrap ti order dakin ni Manang mo. Ayun! Apay dayjay! Nalipatak mo na agpayso. Di ka Ay ba? na, agpayso't ibagbagak nanang. Talagaan nalipatak ti maipapan kadagita nga order. Ay na, rason mo laang dayta. Katsuri, ano man naglipat ti buridak nga anak yo. Anyat basol ni Manang mo kun ka, aya. Apay ano may papankan kwa na, kat paidam ka. Ngam no sa bali a tao, saan mat? Ay, agsarita tayo tulaangan inton madamdama. Aginanaak pay, tani, nabanugak iti biyahe. Mapana kon iti silid ko. Usaram ka di pa'y dagito'y abagkan sapatos, Leia. Nakitak ngamin nga agkaiwara, kasla di mo matan us-usaran. Anya ko maitakang ka no us-usarak wenno saan. No okay lang kan ka, alaak man ta usarak. Ay saan? Dayta ti saan amabalin. Intet ti kasinsin tayo dayta abag para kanyak. Apay mat nga alaam. Kunak ano saan mon nga us-usaran. Di mo kutkutsin dagita. Ngamin, saan apara kang kadagita? Ilabaklat tangarudan, tapno saan anakataptapok no idulin mo. Saanan? Mutoy man dagita sapatos kang bag. Di mo bibiyangan. Tamangan nung maperdipay. Anya? Saan ba't nagsarasarita jay dua bakay? Idi pa'y kalman iti malem lakay. Ay nawaw, iti anyaga po kanumay. At dadida nagkinaawatan nga agkabsat. Paidam tumo nga min jay maysa. Sino ang may isa? Asino kumapay, ni Leia di na kayat atulungan ni Manang na. Inton kwan, nagadua sa una. Uray siyak, mariknak akagura na mo't ti kabsat na. Awan mo't siguro ti basol ni Cheriken ko ana bakay. Awan mo't kit de lakay. Talaga laang kit di asabali mo't ti ugali day jay nga anak ta. Dayta tinarigat kay, no saan nga agkaalaan dagiti anak ta. Wen nga rod lakay, amangan no adap apalan jay maysa. Isu nga adayo tirik na iti kabsat na. Sapay la kuma, tasan apod no dayta nga atap mo bakay. Saan anasaya at kadagiti agkakabsat, tagiin napal. Nilaya jalim mabasang. Isumat nga min. Ay nawaw, apay akas jay. Di na kamot kinasaritan. Ay na, talaga adi nakasarsarita. Takagurgura nakday ta akabsat ko, friend. No may papan kanyak, talaga apaidam ken high pride. At dalakit di apalan na ken ka. Anya ngay kumati apalan na kanyak. Ti kinalaing kan kinagagat mo siguro Banag adi namot maaramid. Ay, sabali man tirik nak, friend. Dagiti kakabsat tayo kumati numero 1 at tumulong kan mang suporta kada tayo. Ngamjak pa'y napadasan ti kasta. Anusam latan ti kabsat mo. Dumtang tulat ta ti aldaw nga agnakam daytoy. Amangan no adda amom apaggatangan iti cellphone. Ijay sentro Ti kayat ko asawan, ket no adda amom nga agilaklako ijay. Ni Auntie Jenny, friend. Anya a cellphone nga tatigatangak. Mano ti budget mo ti taya? Tay umanayan ko mati 10,000. Isulaang ngamin ti kwartak. Ibagamla ang no kaano anawaya ka. Tagkuyog tama pa ni Jay. Tapno makita mo't lang iti personal. Kan tapno makapili ka. Saan na tanga taalukwan ni Antim? Sana kasta na antik, friend. Adda nga tadagiti negosyante akas jay. Uray inuulbod, ibagadalat na,
tapno at dalaang malako na. Awan pagdanagam, tasan akas ta na antik. Saan nga ulbo day jay? Ala, isurum to nga rod ti pwesto na inton Sabado. Okay, dagasindak lang ijabalay. At damot baro a cellphone ni Manang Cherry. Nakitak nga rod day jay. Asino tigi matang iti dayjay tatang? Da kayo? Ay nawaw, isua. Uho, pangalaan na kumangay mo't iti kwartana. Nagagatmat ni manang maw. Kita nga adutila ako na dito'y balay. Kasla imposible lata mo't tatang. Awan imposible iti tao ang nagagat. Siguro, ninayunan nyo ti kwartana dayjay. Nay, saan Saan di mawat ni manang mo kada kami kininanang yaw. Ken maysa, awan mutla ang maitid mi akwarta ken kwada. Tawan pa'y but maila ko anatang. Sigurado nyo la ang apod no ti ibagbagayo tatang. Tano saan? Saan ko nga aramid ti agulbawd anak ko? Amom dayta. Anya jay mangmangag ko nga isyukan ka, agraman cellphone ko. Ay nawaw. Tapno amom, nagbanugak ti kwartaan na igatang iti dayto a cellphone. Saan ko adinawat kadananang kantatang? Oho? Ay pangaasim saan man asyak ti pagatapam iti dakas, tatalaga nga aga patanukas na lang. Ala, wunan. Ginatang mo, no ginatang mo. Pagpupudutan nakman ngaminan ako nak. Tapno awan maibagam. Aguli makaklangan. Di bali taamok mo ti agpaiso. Ay na, hay, jak amukan ka, Leia. Ni, apa yan tatang? Kasla naunag ti pampanunutin nyo. Adnan samot pakariribukan nyo. Ay, lugi man ti gardin tayaw. Ni, kasano napasamak day tatang? Napistemot nga raw. Kasano nga rudan ngay day ta? Parikot manin Sakit agad adal pa'y laing ni Leia akabsat mo. Naimbaggan ka tanalpas mo matan ti kulehiyaw. At dapay ang trabaho. No kayat yung mabalin mat nga ikan kayo iti pagpuunan nyo, tatang. Ay nawaw, saanin? Panagkunak kat dayto yun ti panawan, tapno bumawi akada kayo, tatang. No awan kayo, no saan aga po iti sakripisyo yo, awanak mat iti ayan ko ita. Kasano ang makaurnong ka, no ikan na kami kinanang mo iti kwarta anak ka. Di ang trabaho akman ng tatang. Ituloy ko matlaang ti ag online selling, ta isupay. Adda mabayadan iti pagadalan nanang. Ay, sapay na iranamot nga awan kwarta tayo anak kaw. Ay nawaw. Nasken abayadak dayjay nanang. No saan ko mabayadan? Awanen Ang mga no saanen matuloy dayta pa nagturpos ko. Bala, di ka madanagan. Kasaritak ni tatang mo. Ibagakken kwa na taag diskitar. Makisarita iti supplier tayo no agpautang dapay. Rumbang lang Ipaayo dagiti masapsapol ko ta anak dakmot. Isungarod nga ipampamuspusan mikin ni tatang yaw. Asap nanang. As soon as possible. Tanasken makabayad akon. Kasapulan yun samot ti kwarta, nanang. Ay, kwa anak ko. Nangag ti saritaan nyo kinileya itay. Kat kasapulan na ti kwarta, tada ka no bayadan na. Sakit bankrupt mo ti garden nyo. Ay, day tangaro, danak ko. Mano ay atinasken abayadan na, nanang. Mabiit lang ta ipakita ken ka ti papel ang nakailistaan ti babayadan na iti pagadalan da anak ko. No adda ka sa pulan nyo, di kay agduado amang ibaga kanyak, nanang. Ay, siyempre, mabainaken ka. Nang runa pa ay kat paidam day ti akabsat mo. Jakmot kayat ay nananang, uray paidam ni Leia, kabsat ko lata day jay. Tulungak lata, jak kayat amakit kita amariribukan kayo kinitatang. Ay na, agyaman aklaunay no kasta anak ko. Adto'y tilistaan dagiti nasken abayadan ti kabsat mo. Adda inted ni manang mo apagbayad mo, Leia. Anyat ko nayo nanang. Ni manang tinangted iti pagbayad ko. Wan,
adda ni manang iti salas. Sigurado ang makita na no alaak ti kwarta nga inted na. Kat ang mga noan niya pa'y ti panunutan na. Nay, apa yan? Awatem ti kwarta nga iyaw-awat ko ah. Hay! Saan ko akasapulan day ta kwarta, nanang? Ay nawaw, kasano asaan? Kat naibagam nga danas ken abayadam iti pagadalan. Wan, ngam tayo kumamat kwartayo kinitatang ti itadyo ah? Saan ko akasapulan ta kwarta ni manang? Pangaasim man tadi ka na arti dita. Di ka pa'y agyaman, tada ti kabsat mo amang tad iti pagbayad mo. Saan ko nga awatan day ta, nanang? Malangarod, makamu ka. No di mo kayat, isublik ti kwarta kini manang mo. Nangatula unay mo ti pride mo. Ni manang ngay, nanang. Nagrubuatan, adda trabaho na ita. No kasta nga rod, itadyon ti kwarta kanyak, nanang. Ay nawaw, kunakman no saan mo akasapulan ti kwarta ni manang mo. Kunkunak lang dayjay, nanang. Anya? Adda ngamin ni manang itay, nakababain mo't kang kwa na ah. Sigurado nga adda maibaga na dayjay no kwa. Ay, day tati bagbagakot. High pride ka launay. Imbes asika kumati agpakumbaba. High pride? Saan mo't ah? Agan an nadakla ang anya. Itad yung ti kwarta, tanas kan ang makabayad ako, nanang. Kasapulam mo lagayam. Pakipot ka pa'y laeng itay adda ti kabsat mo. Ay, nawaw. Agyaman naklaunay iti kwarta nga inted mo, ama, nang. Ni, kunakman no saan mo akasapulan ti kwarta? Kinapudno na, inalak mo laang kininanang, tatalaga akasapulak. Okay. Agpasentro ak itamanang, amangan kunak no adda ipadrap mo nga order. Kas makita kat busy ka iti trabahom. Day tangarod, saan ko pa'y anaipakdag iti order tamakumikumakmat. Itid mo ti listaan, tasya kun ti mangipak, manang. Ay, nawaw. Sigurado ka? Wen, manang, okay lang ang kanya. Tapno makabawi akmat kang kaa. Alaman nga rod ading ko. Si kapay laang ti makaam mo amang ipakkan mangidrap. Tani busy ak talaga. Okay, manang. Agyaman na ka. Di ka madanagan. Ikan kamot itigun-gunam. Ay, nawaw! Kas agkakabsat, panunutan tayo ti pagimbagan ti tunggal maysa. Liklikan ti apal kan kinapaidam. Ag titinulong kan agsisinuporta tayo. Iti kasta, agbaligi tayo kas maysa a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.